Hi guys, i-share lang nako sa inyo ang paniudto namo ni MJ. Ang akong gihimo guys, nagkuha ko og slice nga isda, any kind of isda, basta isda. So ang akong gipili malasugi. Gihugasan akong tarong, giasinan, gibutangan og luya. Then after that, gi-marinate gamay, set aside sa pikas nga plato. Nag-andam ko og carrots, bagyo beans, gibutangan nako og oyster sauce, gibutangan nako og olive oil, gibutangan nako og gamay nga salt to taste, gibutangan nako og black pepper powder, gibutangan pa gyud ako og mais nya. Pagkahuman ana, gi-mix nako, gihalo-halo kay para manuot gyud didto sa gulay ang lasa sa mga spices nga ako ang ibutang guys. Then after that, pagkahuman og mix, gibutang nako dito sa plato kung asa nako timplahan ang isda. Kay ibutang nako siya all together dito sa steamer. Then after that, 6 to 7 minutes lang ang hulat gikan pagbukal. Okay na, luto na. Anya, medyo na ano lang ako overcook lang gamay, pero at least sige lang gamay raman. And then sa pikas nga plato nagandam ko og rice, 3 ka kutsara. Then pagkahuman og butang sa rice og naluto na tong gi-steam na ko, ibutang na nako dito sa plato kung asa na ibutang ang rice. Kay andam naman siya. So ang ako ading gipili is belly nga malasugi. I like belly. Yeah, tasty kayo siya. So thank you for watching. Bye-bye.